So. Okay. Jetzt bin ich ein bisschen gespannt. Jetzt bin ich sehr, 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 sehr gespannt. Okay. Ich hoffe, das funktioniert. Ich hoffe, das läuft. Probieren wir es einfach einmal. Dann müssten wir noch einmal das da starten. Da. So. Okay. Et voilà. Ey, Griff, Brawl Stars, Sam ist da, King ist da, hallo King, hallo miteinander. Habt ihr's gut? Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid, alles fit? Erste König ist da. Wie habt ihr's, alles gut? Der Suabi ist alles Suabi, hallo zusammen, schön, dass ihr da seid, hallo zusammen. Ey, ich bin noch nicht alles so parat. Erste Stream, what the fuck? Erste König, Anja ist da, hallo miteinander, habt ihr's gut? Hallo zusammen. Hermine ist auch da, Hermine, hallo zusammen. Hey, ihr seid doch der Hammer, ich hätte nicht gedacht, dass gerade Leute reinkommen, what the fuck? Ich bin gerade alles noch am Starten, excuse, tut mir sehr leid, ich bin gerade wirklich alles noch am Starten. Heute Sonnenfinster ist. Ja, sind ihr schauen, oder was? Sorry, ich muss alles noch starten. Hey, mir geht's gut, danke King, merci mal. Danke, danke, danke. Ich hoffe, ihr habt alle auch einen guten Mittwoch gehabt, sind alle happy, alle glücklich. Ey, ihr sind der Hammer. Hey, Gott, vertell ich noch einmal. Hey. Ihr seid doch der Hammer. Sehr gut, danke mal, Severino. Sveniro ist alles Sveniro. Wie geht's dir? Alles gut? Finn ist alles Finn. Sehr gut, danke Sam. Merci vielmals, selber auch. Crazy, krank. Hey, schön, dass ihr da seid. Hallo zusammen. Ja, mir schon? Ja? Sehr gut. W Hintergrundbild, ja? Sind ihr happy mit dem Hintergrundbild? So, ja, ich bin jetzt gerade wirklich ein bisschen überfordert. Ich so, hey Gott, vertell ich noch. Gibt's ja nicht, hey. So, ich muss da noch schnell das da schnell starten da und dann können wir eigentlich loslegen mit Gamen und Reden und. Also gut, reden tue ich ja sowieso eigentlich schon, gut, vertell ich. Was hast du heute gemacht? Hey, ich habe heute eigentlich Büro gemacht. Alles so Administration, Rechnungen verschicken, Rechnungen gezahlt. Das ist so alles. Fretti ist alles Fretti, Silberfuchs ist alles Silberfuchs. Hallo zusammen. Habt ihr's gut? Schön, dass ihr da seid. Hallo, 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 hallo miteinander. So. Et voilà. Aber Ferrari ist besser, ja? Ah. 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 Nein, ich bin grosser Leclerc-Fan. Ich bin sehr, sehr grosser Leclerc-Fan. Aber für mich ist der Max Verstappen ist halt, was das angeht, immer noch sehr, sehr. Ist mein Favorit, oder? So, dann können wir mal schnell schauen, dass wir da auch noch schnell einschalten können. Da. Was zocken ihr so aktuell so ein bisschen? Und jetzt nicht wundern, ich sage jetzt einfach nochmal gerade allen anderen Hallo schnell, die reinkommen da. So, weil jetzt sind wir nämlich überall live, wo wir sollten live sein. Ein wunderschön. Hey, kurze Frage, hast du schon mal Töffli gefahren? Ich bin nie ein Töffli gefahren. Habe immer eins wollen, aber ja, ist nie dazu gekommen. Meine Mami hat es mir nie erlaubt. Sie hat ein bisschen zu Angst, aber jetzt, wo ich erwachsen bin, möchte ich eigentlich anfangen, Töff fahren. Also jetzt, wo ich erwachsen bin, ich bin ja schon 24. Hamilton, bist du Hamilton-Fan, King? So, ein wunderschöner, Ladies and Gentlemen. 23. August, 23. August. Heute ist auch noch irgendwie Sonnenfinsternis. Lolman ist da, Fabrice, User ist da, hallo User, hallo miteinander. Royal ist da, Fabian ist da, hallo Fabian. Gia ist da, hallo Gia, Royal ist da, hallo Royal. Werden wir sicher auch nachher ein Game finden. Lily ist da, Royal, Evan ist da, hallo Evan, User ist da, Royal, Pingu, Moritz. Sali miteinander, schön, dass ihr da sind, hallo zusammen. Ihr seid doch der Hammer, ey. Palia. Lebst du eigentlich in Zürich? Ich bin in Zürich daheim, ja voll, ja. Nein, ich bin nicht in Zürich daheim, excuse. Scheiße, falsche Information. Ich bin in Zürich aufgewachsen und geboren, ja voll. Aber jetzt bin ich in einem anderen Kanton daheim, wo ich noch nicht aktuell verraten, weil ich frisch dort angezogen bin, ja voll. Fabian ist hallo Fabian, Leon ist hallo Leon, Jay ist hallo Jay, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Sind wir noch in der Ferien? Nein, Ferien hat nur noch Zürich, oder? Eben, Ferien hat nur noch Zürich. Jay, wie geht's dir? Alles gut? Agrar ist auch hallo Agrar, Maya ist hallo Maya, Camillo ist hallo Camillo. Jan, Bro, du bist zu viel, wirklich. Ja, Jay, wie kann ich dir helfen? Alles gut? Aber ja, voll. Aber euch allen geht's gut. Ich hoffe, ihr habt alle einen wunderschönen Mittwoch gehabt, sind happy. Emma ist hallo Emma, wie geht's dir? Alles gut? Tipptopp, danke eben. Ich hoffe selber auch, alles in Ordnung. Ich gehe mir gerade Minecraft an vor das Geil! Fred, okay, ja, mach du das. So, ja, wie jetzt gerade aktuell nur auf, also da und auf TikTok voll, ja. Fabian ist hallo Fabian, hallo zusammen, schön, dass ihr da sind, willkommen. Mero, danke dir fürs Team, sau lieb, merci mal. Graubünden hat auch noch die Ferienwoche, ja? Lehr, was für Ferien, ja gut. Erstes Lehrjahr in dem Fall. Erster König von DC, oder wie hast du es? Nein, Bro, er hat gestern gerade etwas, er hat noch Palworld, er ist voll in der Palworld-Sucht. Aber, Jan, ich habe auf deinen Tipp gelost, wir haben jetzt ein Pay-to-Win gemacht, okay? Ich habe mir zwei neue Skins gekauft. John ist alle John, mir geht's sehr gut, Philippe. Danke vielmals, wie geht's dir? Was zockst du am liebsten? Hey, aktuell muss ich sagen, bin ich so ein bisschen alles Mögliche am Zocken. Also, da etwas am Probieren, dort etwas am Probieren, dort nochmal etwas am Probieren. Einfach mal probieren. Und dann werden wir schon irgendetwas finden. Geil, Anja, sehr, sehr cool. Was machst du dann für eine Lehre? Gehen wir rein, maybe gerade den Main sogar. Ja, ich bin jetzt Gold 1, hä? Kevin ist hallo Kevin, geiles Sieg. Also willst du nachher, also jetzt gerade rein, also jetzt 6 Stream oder 10 Stream? Wann machst du da etwas mit uns? Ja, wir müssen ja unbedingt noch A Way Out zocken, Chat. Wir müssen das noch fertig zocken. Hey, Lili, danke dir fürs Team. Mero, danke vielmals für sich lieb dich. Danke vielmals, sehr lieb. Egal, bin hyped. Ja, da glaube ich, da glaube ich, da glaube ich, da glaube ich. Aber ist das erste, hä? Ist es ein bisschen leislig? Ja? Ist es leislig? Was ist denn leislig für euch? Also der Sound oder die Musik oder was ist leislig? Soll ich es noch ein bisschen höher stellen oder was? Boah, geil. King V, hey, ich drücke den Daumen. Mir geht's sehr gut, Lili. Danke mal, wie geht's dir? Bro, Philippe, ich küsse doch dein Herz. Nathalie, hallo Nathalie, hallo miteinander. Schau, Sonnenfinsternis. Direkt dann, wenn es ist, wahrscheinlich. Ich habe eine Brille, schau ich schnell rauf. Ja, voll, ja. Medo! Geiles Siech, Mero. Merci fürs Ansatz. Danke mal. Nirgends so. Ja, Felix, die meisten Sonnenfinsternisbrillen sind wahrscheinlich ausverkauft. Ja, Silly, danke dir für den Follow, merci mal. Hast du eine Brille? Ja, voll, voll, voll. Sound aber ein bisschen. Das könnte noch ein bisschen, wenn nicht. Ja, soll ich noch ein bisschen rauffahren von der Lautstärke her? Ist vielleicht jetzt ein bisschen besser. Ich können mir sonst gerne sagen, wie wo was. Also. Und sonst finden wir uns da noch ein bisschen. Ich bin leider noch in der Schule, aber möchte Polymech machen. Wow, geil. So, ja, das ist doch cool. Poly ist doch cool. Hey, wenn dich das interessiert, mach das unbedingt. Lili, danke dir für die Rose. Merci mal, sehr lieb. Ich schaue einfach ein paar Sekunden ohne. FU ist da FU. Heute wird jeder blind wegen so einem aus Reflex raus schnell rauf schauen. So schnell so den pullen so. Und dann blind. Oh. Hast du eigentlich ein Päckchen bekommen von uns? Ich habe tatsächlich leider noch nichts bekommen, Jan. Also ich gehe nachher gerne nochmal runter schauen. Aber ich habe nichts bekommen. Nein. Pascal ist hallo Pascal, hallo miteinander. Besser tipptopp bei mir? Ah, dann bin ich aber froh. Kenai ist hallo Kenai, hallo miteinander. Ich gehe nachher schnell runter schauen, Jan, ist gut? Oder Zoe wird schnell runter schauen, je nachdem. Aber ich habe jetzt gerade wirklich direkt nichts gesehen. Max, du musst mal deine Streams aufnehmen und auf YouTube stellen. Ja? Soll ich schauen? Das wäre hure lieb, mein Schatz. Wenn das könntest mal, das wäre mega lieb. Ich bring gleich ein Handy-Game auf. What? Ja, nicht schlecht, Fred, jetzt aber. Was machst du auf dem Stream? Das ist eine gute Frage. Ich probiere mal schauen, was überall anzieht. Adi ist da, Adi, wie geht's dir? Alles gut? Ich tue eigentlich nie gross im Fall Streams planen, Chat. Das tut mir wirklich mega leid. Ich tue mal da, mal dort ein bisschen etwas machen und so. Und wir gehen einfach in das Game, das gerade momentan Spaß macht. Javen ist da, hallo Javen, Ivan ist da, Alexia ist auch da, hallo Alexia. Matthias, danke vielmals, Bro. Schätze ich sehr, merci vielmals. Geile Sieche, merci. Bin eh schon halb blind, nicht so schlimm. Ja, gut, okay. Ich wollte dort an, zu dem Migros. Okay, spannend. Sehr, sehr geil. Also, okay, spannend. Sehr, sehr cool. Also hast du einfach schon, bist du schon schnuppern oder hast du schon ein Gespräch gehabt? Du bist most randomste Streamer, ja, das kann ein bisschen. Aber lernen muss, weil man in der ersten Woche an der Ferien an der Kante streng. Ja, das wird nicht ohne, ja. Das wird nicht ohne, aber das schaffst du safe, Silberfuchs. Das schaffst du 100%. Matthias, ihr sind da die Maschinen her. Wann passiert überhaupt die Sonnenfinsternis? Das ist jetzt, weiss es jemand vom Chat per Zufall, wann so die Sonnenfinsternis heute stattfindet? Lenny, grüß gehen raus. Ich vermisse die Lehrzeit, Max, und du? Ja, schon auch. Es gibt so ein, zwei Sachen. Also Lohn, nein. Distanz vom Lehrlingslohn, aber der Rest, ja. Ey, ja, Klebisch. Einmal in der Scheibe lange vorig, Bruder. Ich hab dich schon gesehen, Klebisch. Aber ja, wie kann ich helfen? Danke, Klebisch, für den Follow. Merci, man. Danke, man. Hey, das ist aber geil, Franzosen, was ist das? Das ist geil. Samuel ist alles Samuel, wie geht's dir? Alles gut? Usama, man. W-Chat, danke für die Info. Ja, so das Viertel ab 8 oder so ist es irgendwie. Ja. Also es fängt an 7:30 und der Höhepunkt ist, glaube ich, so 8:15, zwanzig ab acht plus minus. So 7 plus minus fängt an und so 20, 20, so plus minus so der Peak von dem. Naja. 7:30 bis 8:30, so plus minus, okay, ja gut, ja. Nach der Finsternis kommt noch ein Meteor, wirklich? Davon weiß ich nichts. Lili, danke dir. Sauli, aber Kuma, danke auch, merci vielmals. Habe meinen Account zurück, let's go, Padri! Lehrlingslohn goated gsi, noch keine Steuern gehabt. Fair, true. Und nachher kommt, wirklich, nachher kommt noch ein Sternschnuppe. Echt, Griff, ich küsse dir dein Herz, danke mal. Ja? Was kommt denn dort? Davina ist alles Davina, wie geht's dir? Alles gut? Mir geht's gut, danke vielmals. Safra, merci mal. Ich hoffe, selber auch alles in Ordnung. Habe heute erste Lehrlingsausbildung. Oh, let's go. Ja, also einfach so hure viel Sternschnuppen. Die Anja macht genau richtig, hä? Das ist ein cooles Herz mit dem Schweizer Zeichen drauf, also mit dem Schweizer Logo. Das ist cool. Nein, wir haben nichts bekommen in dem Fall, Jan. Max wünscht sich von einem Meteoren. So, Frau ist alles eine Frau. Ja, also hast du mit der Post geschickt, Jan, oder hast du mit über DHL oder so? Weil die Post sehe ich und bekomme auch immer so ein. Der Post-App-Chat ist eigentlich noch geil, muss ich sagen. Die Post-App ist richtig cool. Ich habe jetzt auch so können angeben, dass die Unterschrift so automatisiert angedingselt wird und so und ich muss nicht mehr unterschreiben und so. Mit DHL kommt's. Wann hast du es halt geschickt, gestern? Habe nur kurz ein Lebenszeichen gegeben. Du bist ein Schatz, Davina. Hört man sich heute Abend einfach wieder? Als Maurer, ich bin gestorben, ja, da glaube ich, ja. Clem ist immer noch einmal scheinbar lange vor, ich sehe dich. Hey, together ist alle together. Wie geht's dir? Ich bin by the way von Aargau. Freut mich, Franzose. Ich bin von Zürich. Aber schön, dass du da bist. Hallo. Klebisch, gern, wenn du bitte sagst, dann kann ich das gerne machen. Also mein Päckchen muss auch noch kommen. Ja, dies auch, ja. Muss man einfach mal telefonieren, einen sauren Call machen. Team muss verschicken, ich zahle schon. Heute ist mein Geburtstag, by the way. Oh, alles Gute zum Geburtstag in dem Fall. Alles Gute. Damn. Let's go. Wie alt bist du geworden? In der Tierpflege. Wow, Tierpflege finde ich aber spannend, ja. Tierpflege finde ich spannend. Leandro ist all Leandro, wie geht's dir? Jesli schaut mit. Hallo Jesli. Schön, dass du da bist. Willkommen. Simi ist hallo Simi. Hallo zusammen. Das kann ich nicht machen. Nein, Klebisch, nein. Siehst du meine Kommis? Ich sehe sie, Nevio. Ich sehe sie. Mal ein Hürli rupfen mit denen. Ist ein Berner im Chat? Ja, sicher. Ja, wahrscheinlich. Also so, ja. Definitiv. Klebisch, nein, Bruder, nein, ich gebe meine Nummer nicht einfach so raus, Bruder. 3 Tage in der Lehre und fühlt sich an wie 3 Wochen. Und das Ding ist, du hast ja sogar noch 3 Tage später angefangen, Frusan. Es sind ja alle anderen haben ja fast schon, glaube ich, eine Woche, anderthalb jetzt mittlerweile. Will ich's kann, ist auch was läuft, will ich's kann. Merci, Chat, by the way, für die 5000 Likes. Danke vielmals. Ich bin auch Berner. Hallo dem Fall alle Berner, die im Chat sind. Sehr gut, danke, Marina. Wie geht's dir? Alles gut? Ey, will ich's kann, danke dir fürs Zimmer. Merci mal. Die habe ich schon, Jan, die habe ich schon. Die behalte ich auch für mich, die steht drin. Morgen, will ich's kann, guten Morgen. Ich bin auch von Bern. Hi, viele Berner da. He? Die erste Woche in der Lehre immer am chilligsten. Ja, es ist halt, ja, fair, ja. Zuerst noch Lager gehabt. Ah, du hast noch das Lager gehabt. Alter, wie geil, okay. Bin gerade fertig mit Arbeiten. Cool. Geil, ich hoffe, ihr habt alle einen schönen Feierabend gehabt. Was gibt's Feines zur Nacht, Ladies? Chat, ich muss Ideen sammeln. Demetrio, mir geht's sehr gut, danke mal. Boah, ich verfolge gar nicht so groß Basketball, King V, muss ich sagen. Ey, der Sam ist auch alles Sam, wie hast du das, alles gut? Schnitzelbrot, Fajitas. Zürich Schnetzlets gibt's auch. Geil. Boah, Zürich Schnetzel aber geil. Fajitas sehr geil. Birchenmüsli. Boah, Birchenmüsli. Hold on, hold on, hold on. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Fred, werden wir machen. Werden wir machen, ja, definitiv. Chat. Birchenmüsli. Nein, wobei, ich muss anders sagen. Das ist nicht das Birchenmüsli, das ist Dessert, also so ein bisschen dessertartig. Erdbeere, ich glaube, mit Magerquark oder mit was? Es ist so weiss, Chat. Honey, Suavi, Honey, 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 Honey. Julia, hallo Julia, wie geht's dir? Wie heisst's, Chat? Wie heisst's? Du machst so Erdbeere mit ein bisschen Zucker und so. Wow, geil, Anja, ein guter. Wie heisst das? Leider nicht, Nicola, tut mir sehr leid, Brudi. Birchimüsli ist Gold. Ja, definitiv. Juicy, danke dir fürs Team, das geile Siech, merci man. Raclette ist das Beste. Ja, aber jetzt ein bisschen heiß für Raclette, muss ich sagen. Also Raclette, ich bin auch so jemand, ich kann Raclette essen, egal welche Zeit, aber jetzt aktuell, ich kann eher schon ein bisschen mit Birchenmüsli. Ramon ist da, Ramon. Felix. Geiles Siech, Nicola. Weiss ich nicht, keine Ahnung, aber habe heute am Mittag Pasta-Salat gehabt. Wow, geil. Magst du Raclette oder Fondue? Oh nein. Oh nein, danke, Julia, merci mal, sau lieb. Oh, scheiße. Oh, jetzt aber. Schaut, schaut, schaut. Okay, ich will jetzt keine Diskussion auslösen oder so, okay? Ich will jetzt keine Diskussion jetzt auslösen. Leute, die ihr Brot ins Fondue rein tun und so richtig reinstechen und das so richtig so können aufschlürfen, das kann ich nicht. Das kann ich nicht. Bei mir, Chat, Brot schön auf die hure Gabel draufstecken, ins Fondue rein und so die Hälfte vom Brot muss so Käse drauf haben. Checkt ihr, was ich meine? So die Hälfte vom Brot, so, you know? Dann ist Baba, you know? Aber, oh mein Gott, Jan, jetzt hast du mir gerade das Wort geklaut. Fondue Chinoise, Chat. Ich sage ehrlich, momentan, wenn es Fondue Chinoise, wenn irgendjemand sagt, Max, gehen wir Fondue Chinoise essen oder lass Fondue Chinoise machen, ich sprinte mehr wie bei Fondue oder Raclette. Levi! Fondue Chinoise ist auch geil, muss ich sagen. Brot mit wenig Käse. Ja, nicht mit wenig, so Hälfte vom Brot. You know? Bro, streamt nicht einmal, wenn es Chinoise gibt. Dann ist Stream. Nein, vergiss es, dann wird Stream Dings. Team Burger King oder McDonald's? Pommes von Burger King, alles andere von McDonald's. Das ist so die Standardantwort irgendwie. Ich auch nicht bin. Anja. Ey, mach's gut, danke so, ja, merci mal, sehr lieb, danke mal. Jetzt hear me out. Chinoise Hot Pot. Bestes Essen sowieso Kackets mit Hörnli. Ja, ich bin Sushi-Fan, Chat. Ich liebe Sushi. Ich liebe Sushi. Ja, Fred? Nur das. Nein, ich bin grosser Sushi-Fan, Chat. Ich und meine Frau essen sehr, sehr viel Sushi, muss ich dazu sagen. Also wenn wir irgendwo gehen essen oder so, Chat, dann ist es Sushi, you know? Ich muss mehr. Fred, geiles hier. Banane, der Banane ist alle Bananen pflücken. Wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Bei Chinoise kann man nachher noch Suppe trinken, deswegen. Warte mal, du isst nach dem Fondue Chinoise noch die Soße? Ist das nicht nur Öl, was dort drinnen ist? Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Greenie ist hallo Greenie, warte mal, warte mal. Warte mal. Hast du auch kein Sushi, Franzose, oder was? Fred. Ah, das ist Bujo. Oh. Ah ja, ah, das ist Bujo. Ah. Ach so. Ja gut, okay. 24 Sam bin ich. 24, ja voll. Okay, dann hab ich absolut nichts gesagt. Ja, dann tut es mir leid, Chat. Excuse. Tut mir sehr leid. Sorry, sorry, sorry. Ja, gut, in dem Fall, ja. Ich habe mir gedacht, Sushi, ja, der Greenie hat nicht gerne Sushi, Gott vertelle. Ich wollte sagen, ich so, holy shit. Du bist vor Zickenbach im Go und bin einen Tag, ich bin dort drei, vier Mal schon vorbeigefahren und bin jedes Mal dort drin. Ich finde, der Coop ist noch gut. Einfach zuhören, King V ist auch okay. Das ist auch tipptopp. Oder einfach irgendwie einfach Spaß haben, King V, dann bin ich glücklich. Wenn ihr Spaß habt, bin ich glücklich. Ich habe immer gedacht, Uhrzeit auf deinem PC ist Timer, habe ich. Nein, es ist Dingens. Was meinst du, Tablet? Mit S9? Was ist mit der S9? Ist der S9 ausgefallen, oder was? Ich habe im Fall immer. Ah, das habe ich gelesen. JC ist hallo JC, Darian ist hallo Darian, wie geht's dir? Sushi ist mega geil, ja, finde ich auch, ja. Ich bin ein Migros-Kind. Die Diskussion wollen wir eigentlich auch nicht auslösen, hä? Ich danke dir, Jerus Gugus, du geiler Sicht. Danke vielmals, sau lieb, hey. Marvin, grüß dich raus. Leandro. Doppelt so alt wie ich? Ja, ich bin hure Anke, Gott vertelle. Ich mache R9 auf. Ich glaube nicht, dass meine Frau happy wäre, wenn ich den R9 würde schneiden. Andrin, danke dir für den Follow, merci mal. Ich habe in der Schule müssen Pizza mit Sushi als Beilage essen. Okay. Bullet ist hallo Bullens. Simon ist hallo Simon. Hallo miteinander. Max, aber was gehört für dich zum perfekten Raclette? Boah, was gehört für mich zum perfekten Raclette? Du meinst Sonnenfinsternis, Queenie, oder was? Boah, was gehört für mich zu einem perfekten Raclette dazu? Silberzwiebeln, die Maisdinger aus dem Glas, ganz, ganz wichtig, aus dem Glas. Ganz, ganz wichtig. Hey, Marvin, ich glaube, meine Frau wäre nicht so happy, wenn ich da Glatze würde machen, Bro. Ja, machen wir, Ben, machen wir. Bist du schon wirklich? Alter, geil. Also gehst du zusammen mit der Frau schauen, Queenie? Welches Red Bull ist das Beste? Das Normale. Was ich so tut, also Silberzwiebeli, Mais ist für ein perfektes Raclette geil. Herdöpfel, Chat, ganz wichtig. Herdöpfel zu 100% wichtig. Pizza oder Döner? Momentan eher Pizza. Ich habe keinen guten Döner da in der Nähe, muss ich sagen, deswegen ja. Ja, Herdöpfel und so. Und sorry, Chat, dass ich das jetzt sage. Aber Herdöpfel mit Raclette werden mit Mayonnaise gefressen. Nein, ich muss euch erzählen. Wir sitzen. Voll ja, Mammut, mach ich. Wir sitzen, Familie essen, Chat, ganz entspannt. Gläschen Wein am Trinken, oder? Sitzen ganz entspannt dort. Fragt mein Cousin: "Hey, sorry, haben ihr noch Senf?" Was Senf? Beides, Julia, beides. Ich schaue kein Fußball, Marvin, tut mir mega leid, das kann ich nicht beantworten. Ich so: "Was Senf? Für was brauchst du Senf? Was Senf?" "Ja, weißt, für die Herdöpfel." Ah, I see, Green, I see. Mayo auch grusig, brauchst du Ketchup ja dafür, oder was? Nein, ich esse Herdöpfel mit Ketchup, wirklich. Hausgemachter Knoblauchdip, oh, das ist aber auch geil. Knoblauchdip läuft auch, 15 Stutz für. What the fuck, Senf? Mit Mayonnaise beste, ja, 100%. Hey, Mika, hallo Mika, wie geht's dir? Nein, es ist mir nicht mit Senf. Nein. Shania, danke dir fürs Team. Jetzt mal sehr lieb. Matti, du bist ein Schatz. Wie geht's dir, Brudi? Alles gut? Hey, Matti, ich schicke dir rasch schnell etwas. Ich muss kurz schnell etwas Matti da schicken. Da. Kleiner Moment, Ladies and Gentlemen. So. Ey, der Komodo ist alle Komodo. Sali, alles gut. Geile Sieche. Klevisch habe ich vorher schon, Brudi. Shania, danke dir mal fürs Team. Jetzt mal. Also bist du jetzt rum, Jan? Hättest du jetzt Bock, gehen wir in ein Game rein? Gehen wir in ein Game? Ich schon. Ladina, grüß gehen rauf. Gehen raus, Entschuldigung. Kartoffeln mit Mayo ist schon crazy. Also Herdöpfel meinst du, albanische Flagge, oder? Also Herdöpfel mit Mayo, das ist geil, Bro. Herdöpfel mit Mayo läuft. Ich esse Herdöpfel ohne etwas, das geht, das ist auch okay. Das ist auch okay, Bro, das ist auch okay, Fred. Das ist auch tipptopp. Hey, alles fit, danke Komodo, merci mal. Ey! Tare, Bro, wie geht's dir? Alles gut? Helldivers, riesen Update, ja? Max, zum perfekten Raclette gehört nur Chipolata und Speck. Wow! Ja, du hast recht. Brummibärchen ist hallo Brummibärchen. Wie geht's dir? Okay, weißt du, okay, hallo miteinander. Einfach Brot essen statt Herdöpfel. Also bist du jetzt um, Jan, oder nicht? GeoGuessr könnte man eigentlich auch mal wieder machen, ja, das stimmt, ja. Das könnte man auch mal wieder machen, da gebe ich euch recht, Chat, ja. Herdöpfel mit Senf, nein. Lieber nicht. Sim ist hallo Sim. Hallo Gamer, hallo Sim, wie geht's dir? Alles gut? Ja, wieso nicht, Jan? Ja, wir können rein, ja. Gehen wir in ein Game. Gehen wir rein, würde ich sagen, oder? Ich habe jetzt Lust auf Raclette. Kannst du mal Apex Legends spielen, Max? Boah. Könnte man eigentlich auch mal reingehen, ja. Oh, das wäre geil. Ja, die kleine Pizza meinst du, ja? Boah, meine Pizza-Chats sind goated, ich sage euch ehrlich. Vor allem, wenn sie dann alleine eigentlich, wenn so meine Pizzas selber kannst machen. Wir haben so einen, der Matti-Chat, also mein bester Kollege hat, der Emil Matteo, der hat das halt im Stream wieder gehört. Er hat uns so einen Mini-Pizza-Ofen geschenkt, wo du so selber schnell so musst den Teig dingseln und so. Nein, Bro, es geht im Fall, ja, es geht. Irgendwann, wir haben eben Taktik, Bro, wir haben Taktik. Wir haben eine recht gute Taktik für das. Bro, ich habe Hunger jetzt, ja, same, ja. Boah, Marvin, wie alt du bist? Schwierig. Da muss man helfen, Brudi. Bis wann machst du heute? Jetzt muss ich jetzt gleich Musikstunde. Geil, was spielst du für ein Instrument, Bullens? Damn. Sinan ist hallo Sinan, wie geht's dir? Damian ist hallo Damian. Ey, mach du das, Anja, mach du das, mach du das, mach du das. Sinan ist hallo Sinan, wie geht's dir? Alles gut? Maschine. Oh, kleiner Lag, hä? Oh shit. Ah, ich müsste ja vielleicht noch schnell in Moment schnell, ich muss kurz den Discord natürlich öffnen. What's up, Lauren? Wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Alles fit? Cengiz ist auch hallo Cengiz. What's up, my man? Gut. So, der Messi ist schon im Warteraum da. Hä? Nehmen wir ihn mal auf. Ah, Sali an! Hoi, Sali, hoi. Hi. Hoi. Haben wir uns schon geaddet? Ich habe dich schon geaddet, ich muss einfach nur accepten. Ich weiß nicht, ob es jetzt geht auf dem Main oder nicht. Du hast mich schon geaddet. Ja. Okay, kleiner Moment. Ja, bist du der Grim Rimmer Hashtag? Ja. Okay. Ja. Also, Einladung schicken da. Jetzt mal schauen, ob das geht oder nicht. Ja. Und du bist noch unranked, Sam. Okay, Ja, es funktioniert scheinbar, hä? Ich sollte unter dir rank, also von dem her sollte es gehen. Zoe schreibt, du sollst mal wieder golfen. Ja, ich muss auch wieder mal Screen lesen, sonst wird es halt nichts. Pizza mit Ananas, Max, deine Meinung? Bro, ich sag, einmal im Jahr geht. Einmal im Jahr, du darfst. Retard Slayer, Salah Retard Slayer, wie geht's dir? Alles gut? Janis ist hallo Janis. Leo, grüß gehen raus. Ey, Matti! Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, Herbert Tatschli, warte mal. Aha, warte mal, ich kann es jetzt da natürlich jetzt gerade so nicht machen, hä? Aha. Ah, nicht sehr Tatschli, sorry schnell, Matti, ich komme grad. So, probier nochmal etwas Dingsle, Matti. Z ist Hallo Z, hallo miteinander, schön, dass ihr da sind, willkommen. Wer mit Ananas? Es geht einmal, einmal, einmal geht's. So, jetzt habe ich. Oh, Scheiße. So, Monsieur Jan, wie geht's dir? Alles gut? Willst du dich nochmal am Chat vorstellen, vielleicht per Zufall? Oder? Nein, passt. Willst du nicht, hä? Lassen wir's. Lieber nicht. Nein, ich will endlich mal gamen. Ja, ich habe jetzt einen neuen Vandal-Skin und einen Phantom-Skin. Hä? Habe ich gedacht, ich muss jetzt Freu mich. Hast du Neo Frontier gekauft? Ich habe irgendwie. Ja, du siehst sie nachher. Ich zeige dir sie nachher. Das ist mein erstes Game seit 2 Monaten, gell? Ich mach gar nichts. Hey, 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 hey. Ich erwarte einen Carry von dir, okay? Das ist. Hallo? Mein erstes Game seit 2 Monaten. Ja, hallo, gleich musst du mich carryen. Was soll das? Hey, noch nicht so ganz. So, kurz schnell, der Brini geschrieben, ich bin der Max Pro. Nein, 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 du, ich bin Schweizer. Hast du jetzt gesehen, er fragt und schaut nicht mehr. Es ist nicht durchgekommen, Polen, es ist nicht durchgekommen. Gitarre spielst, geil, Bro. Gitarre, geil, geiles Ding, ja. Gitarre, sehr, sehr geil. Ist vielleicht dein letzter? Wie meinst du, mein letzter Sonnenfinsternis? Oder was? Gibt es danach nie mehr wieder eine Sonnenfinsternis? Oder was? Hallo Sim, wie geht's dir? Alles gut? Oder was, wie meinst du jetzt? Alfred ist da, Blue Scorpion ist da, Blue Scorpion. Hallo miteinander, schön, dass ihr da sind, willkommen. Gabriela ist auch hallo Gabriela. Max, wie viel hast du in der Lehre verdient? Ich habe 650 verdient im ersten, dann 8, nein, 750 und dann, glaube ich, 950. So war es, ja. Asra. Hä? Was meinst du? Egal. GDNL, der kommt. Was gibt's? Ja, da schauen wir rein. Aber jetzt. Okay, oh, wenigstens erste halbe Hälfte Defense. Peigi, hallo Peigi, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Tipptopp, danke Sim. Ey, ich muss essen, mach's gut. Ey, gönn nur essen, Chat, gönn nur essen. Bitte, bitte, gönn essen, wenn ihr müsst essen. Unbedingt, bitte. Christian ist auch, hallo Christian, hast du gut? So, also, ich mache jetzt nochmal meine Setups wieder. Hey, bist du bereit jetzt, Jan? Hey, wir müssen abliefern, Ich bitte. Bin gespannt wie ein Entzündete, ich sag's dir. Ja, das habe ich vorher schon, Brudi. Habe ich vorher schon. Ich mache jetzt etwa auf die Höhe. Aber machst du jetzt deine Traps richtig, oder nicht? Ja, sicher. Immer, ist noch nie Nein, falsch. nein, Bro, da kommst du drüber. Du musst so crouchen und dann musst du wirklich auf deine Augenhöhe. Hä, Musst wirklich? Traps setzen. Da kannst du doch nicht Ja. drüber. Nein, mal, da kommst du drüber. Zeigen? Oh fuck, da kommst du drüber, ja. Crouchen und wirklich auf, quasi, dass der in Ja, deine da Augen nicht mehr. lasert. Ja, voll. Was ist in mir? Nein, ich kann noch nichts. Ich probiere, etwas zu machen. Hey, da hinten links ist alle, da hinten links. Wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Madeleine ist da, Luis ist da, hallo Luis. Hallo zusammen. Schön, dass ihr da sind. Ich hoffe, es geht dir gut. Ist spät wahrscheinlich, hä? Ja, aber bleib du noch. Ja. Wir bleiben, Chat, wir bleiben. Wir halten da den Teamrückstand. Might be Hä? A, I don't know. Might be A. Ich muss kurz warten. Okay. I think they're committing. There's one on. Oh, Sounds Velum, like ja Mann, was läuft, alles gut? Oh shit. Das ist ja Mitte jetzt eher, hä? Wir lassen es mal da, Chat. Wir lassen mal die Kamera da, hä? Spike in B. Oh, Bombe ist B. Ein Gegner übrig. Nice, Chat. Ace. Oh, it's main, it's main, it's main, it's main, main. You wanna smoke or? No. Ah, der macht das Ace, Chat. No, Oh, I gave him a nein. haircut. Fresh trim. Wo ist die Bombe? Warte mal. On site. Ist sie on-site, hä? Guten Morgen Ja. in dem Fall, Bro. Must be garage. Ja, also er ist noch nicht Ja. rausgelaufen. Ah, your spike. Ja, wir haben den Spike, wir haben den Spike. Luis ist da, Push it, Luis! Sage. Von wo sind wir? Ich bin in Zürich aufgewachsen und geboren. Ja, musst nicht peeken, musst nicht peeken. Hast du ihn, du? Maybe. Nice. Nice. Puh, ich habe ihn nicht gesehen. Ich bin Hacker. Ich habe Hacks installiert. Egal. Aimbot. Feige, mir geht's sehr gut, danke, Mann. Max, hast du eine Brille für die Sonnenfinsternis, meinst du? Ja, voll, Honey, ja, voll. Yes, sir. Bro, ich big Wo du prepared. war, Ich Mann? gar nicht. Hä? Ich hab gar nicht für Sonnenfinsternis. Nicht, also, Ja, ich habe das, Bro, ich sag dir ehrlich, ich habe die Brille gefunden in einem Regal vor x Jahren, habe ich die mal gekauft gehabt. Keine Ahnung. Ja. Boah, ich traue dieser Brille nicht, ja? Ja, bei mir ist letztes Mal nichts passiert, muss ich sagen. Ah, das ist ein guter Platz. So. Ja, das sollte passen. Das kommt hier hin. So. Also alles steht, Ah, hä? some A. Aber ich check, warum du dem nicht traust. Ich verstehe das. Mia ist hallo Mia. That's three on A. Could one be mid. Careful. Oh, die. There's no info on you, chat. Bro, da, vor, da oben, also die Kugel von der Sage ist ja 1A hier mit Sternli. Ja, tot, Bro. Oh shit. Reyna durch, Reyna durch. Chat dort alle. Die kommen wahrscheinlich alle rauf zu dir im Fall. Richtig. Okay, schön. Oh, da hab ich geguckt. Spike in A. Okay. Wir spielen langsam. gebe ich Ramp Reyna Smoke. durch. Reyna ab. Nice. Sehr schön. Super, so. Ein Gegner übrig. What? Zähl ich noch He's mal. up, he's up, he's up. Tower, tower. Käfig ausgelöst. Chill. Yeah, he has my outlaw. Nice, Shit. Dash Rams. Aber wir haben Bombe, oder? But we got bomb, right? Warte mal, wir haben doch Bombe. Ist gone, oder? Noch 30 Sekunden. Oh, never mind. Okay, wir haben die Bombe doch nicht. Ah, I see, General. Ja gut, ja, fair, verstehe ich. CS2 ist besser. Ja, es ist halt das Game. Ich verstehe, was ihr meint mit CSGO 2, Chat, aber Aber er hat's gefaked. Noch 10 Sekunden. Oh, er ist bei mir, ja, er ist dort hinten, er ist hinten. Tatsächlich. Bro, Ah, fucking Was für ein hell. Sweat. Well played. Spike platziert. Er geht main, er geht main. Ah, she's main, she's main, she's main. Was für ein Holzkopf, Alter. Käfig ausgelöst. Da geht Diffuser. Oh shit. Ja, ich gehe. Half den mal. Er peekt Ah, wahrscheinlich she's oben. Nein, 5 Sekunden. Headshot, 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 Spiel safe, Headshot. spiel safe, spiel safe, spiel safe. Nein! Oh, Letzter Er ist low. 86, 86. Oh mein Gott. Let's go! Nice. Matt ist auch alle Matt, wie geht's dir? Fred, früher hat es nur CSGO geheißen, Brudi, weißt du, deswegen. Von 100.000 Menschen erblindet einer mit dieser Brille. Ja? Du, ja. Ja, das Risiko gehe ich nicht ein. Gehst nicht ein, hä? Schaust nicht Nein, auf nein. wegen Erblinden? Nein. Machst du nicht? Nein, nur wegen dem nicht. Weil einer von 100K hops geht. Bro, ich traue dem eben auch nicht ganz so im Fall, bin ich ganz Go ehrlich. Bonus, Bro, go Bonus. Look, ich bin. Willst du pro Bonus gehen, oder was? Ah, nein, ich kann nicht. I'm gonna stay here. Das kommt Hey. hier. Gold 1 aktuell, Luki. Sorry, I was AFK, guys. Take the risk, Max. 1 zu 1000. B, B, B. Ah, haben wir dann auch noch ein paar Verrückte scheinbar. Drop on side smoke. Next. Meine Augen sind Nein, er hat mir die Kamera zerstört! Max, bitte! What? Nein. Sky, was soll das? Nice, nice. Nice. Guck. Guck ich mit. Oh mein Gott. Yeah, mid. Mit der Lupe besteht kein Risiko. Oh, on site two. Wenn du ohne Brille schaust, Oh, Max, hast du 130 on Sage. 20% Erblindung. Was? Sage 1 HP. Spike Brimstone was main. I think it's planted for main. Keine Ladungen mehr. Oh, das ist ein bisschen laut gewesen, hä? Letzter Nein, lebender fuck. Verbündeter. Ja, gut. Yes, Luis. Das hat sich updated. Ja, das weiß ich, ja. Ah, schade. Nice try, nice try. Scheiße, schade, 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 schade. Guter Versuch gewesen, guter Versuch gewesen. Können wir leider nicht machen. Turi ist da, Turi, Janis ist da, Janis. Hallo miteinander, schön, dass ihr da sind. Aber das ist krass, ja. Nein, ich gehe das Risiko nicht in den Chat. Bin ich auch ehrlich, den Look mache ich nicht, Ladies and Gentlemen. Nein. Ich habe ehrlich keinen Bock zum Erblinden. Ich fühle es eigentlich noch ein bisschen umschauen. Hä? Ich fühle es noch umschauen. Nein. Ihr dürft ruhig reinschauen, ich mach's nicht, Chat. Das Ich, ist double peek, Bro. Nein, du. Das kommt hier. Ja, Louis, wie kann ich dir helfen? Nice. Oh shit! The rest, Rest Rest ist ja. Holy. Don't peek. Hättest du mehr Ausreden für Velo, Max? Ja, gut, fair, ja. Vorsichtig. And they're committing A. Eine Honey, minus 94 on Jett. Ich glaube, sie ist One is durch. heaven, two heaven, two heaven. Say 140 on Sage. Sage 1 HP. And Reyna is also there. Ah, Spike fuck. platziert. Das ist wieder nicht gut gespielt von Sage mir. go tower and kill Sage. Gegner übrig. Last heaven, last heaven. Ja, Ihr das werdet steppt meine dumm. Verbündeten Oh shit. nicht töten. Stick, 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 yeah. Defuse it, defuse it. Nice, Nice. let's go, Chat! Joshua, hallo Joshua, hallo miteinander. Danke vielmals, Nike MB, danke mal, geiles Sieg, Mann. Hey, Bros, Bruder, ich schaue leider kein Fußball, Broski, deswegen kann ich dir leider keine Antwort auf das geben. Noel ist hallo Noel, hallo miteinander. Thank you. Silberfuchs. Bro, ich habe keine Brille an, keine Brille, aber wenn ich nicht in die Sonne schaue, passiert nichts, oder? Ja, wenn, nein, also ich möchte, aha, nein, du musst keine Angst Oh, well, haben, dann alles gut. straight out blind. Nein, der Arme, herzig. Nein, du musst keine Angst haben im Fall, glaub mir, wenn du Brille hast, wenn du keine Brille hast und einfach nicht reinschaust, Das dann sollte passen. passiert nichts, glaub mir. Geh hure Das herzig. sollte passen. Keine Ahnung, Louis. Keine Ahnung, weiss ich, tut mir mega leid, weiss ich leider selber auch nicht. Oh. We are on A. Oh mein Gott! Headshot des Lebens kassiert. Booked worden, bro. Scheiße. Ich bin gebooked worden. Nice. Nice. Careful, there's more, there's more. Don't peek main. Sehr schön. Let's go ramps, let's go Der ramps. innen links. Geiles Sieg. Oh mein Gott. Keine Lust. Ready? Nie nochmal schauen. Mal gucken. Oh. Oh shit. Hey. Ah, Sage einfach verpackt. Spike platziert. Ein Planted B. Bro platziert B. Was ist das für eine Runde eigentlich? Eine I got a platziert B, bomb, huh? A, B, C. Ah, Mach du smoke, nur, sorry, mate. Franzose, mach du nur. Mach du nur. Ich glaube, es geht, glaub's noch nicht, Luis. Also Louis. Matti, hallo Mattis, alle miteinander. Schön, dass ihr da sind. Willkommen, alles gut. Der Gleni ist auch da, hallo Gleni, hallo miteinander. Okay, spannend, spannend, spannend. Mit Nela. Letzter lebender Fuck. Verbündeter. Oh nee. Als ob er nicht reinläuft. Hä? Nice. Hä? Bro, was ist das für eine Runde, Chat? Warte mal. Aber was ist das für eine Runde, Nino? Danke dir fürs volle Pulle und fürs Team. Sicher Danke dir fürs trollt, Wellenführer. Alter. Hä? Kannst du mich kaufen? Warte, dann gebe ich dir sonst mal meinen Skin. Warte mal. Ja, nein. Ah, ja, warte. Ah, ich habe schon gekauft. Hast du mich noch? Alter, RGX. Gold. Unimate ist auch was läuft, Unimate. Nelio ist hallo Nelio. Hallo zusammen, schön, dass ihr da sind. Willkommen, alles Ey, yo, Feedman, let me buy you a Sheriff. Das kommt hierhin. So. Ja, das sollte passen. So, Chat, wir machen einfach wieder unser kleines Setup da he? Und dann mal ein bisschen schauen. Nein, Ist das alles gut, Franzose, alles gut, Brudi, alles tipptopp. No stress. Oh. Dann gehen wir mal schnell auf B schauen. Wir nehmen mal die Kamera dort. Dave ist da, hallo Dave. Wobei, die spielen so komisch. Sind die bei dir alle oder hörst du noch Ja, mehr nur Steps? einer. Could be a fake, ja? Yeah, true. Chat, ich weiß nicht. Was machen wir, was machen wir? Only one in mid. On B. Two on B. Are they rotating? Sind sie am Rotaten? Oh, Two no, still right here. Okay. No need to peek, bro. Käfig ausgelöst. Ja. Ey, sehr gut, danke Nino. Merci mal selber, alles gut. Jetzt rotiert es maybe zu dir. Pass auf. Käfig ausgelöst. Im Fall gar nicht wieder retour. Ja. Mal schauen. Was heißt Valorant oder Rainbow Six Siege schwieriger? Boah, Spidey hat so Noch 30 Sekunden. seine Sachen. Kannst halt fast nicht vergleichen, gell? Beide sind so ein bisschen. Might be mid. Oh nö. No, I didn't. Zwei Warte, bro. warte, schon gut, schon gut, schon gut. Bist du Ein dort? Gegner Ah, nice, übrig. okay. Ah, wait, wall. Spike in B. Could be AFK. Noch Don't worry, I don't don't see worry. her. Oh, no, right. She's main. Ja, da passiert, glaub ich, wenig, Chat. Yeah, she's low. Wir haben zwei Kills. Ich mache nicht so viel in dem Spiel irgendwie, aber naja. Bin wieder da. Welcome back, Mr. Hippo. Wie geht's dir? Alles gut? Fred auf TikTok. Wankt nicht. Wir sind Valorant. Wir sind Kämpfer. Max, machst du Jenna. Du mal schauen, Mann. Nein. Armando ist da, Jenny ist da, hallo Jenny, hallo zusammen. Schön, dass ihr da sind. Willkommen, alles gut? Ah, ich glaube, die kommen jetzt eher an. I'll leave you alone on B, bro. Can you wall mid, Sage? Sexy man? Yeah, I do. I do. So, gehen wir mal da hin. Euch finden. Und dann machen wir mal Thank you. Das sollte das da hin. So, wir warten jetzt einfach da. Mal schauen, was passiert. Manuel ist auch da, hallo Ja, Manuel, wieder, Vanni wieder. ist da, Ja, hallo Vanni, hallo ja. miteinander. Three people. Ich habe verfehlt. Kamera Sie ausgeschaltet. haben meine Kamera kaputt gemacht. They're heaven, careful. Oh, okay. Also mein Draht steht noch, he? Die sind noch nicht durchgekommen. Sven ist da, Sandro ist da, alle miteinander. Yo! Bös weggetappt worden, Alter. Scheiße. Maybe rest. Ah, smoke's fading, no. Nice. You can bait res me, don't worry. Nein! Sorry, No sorry. need, I sorry. guess. I the tried, fuck? man. Schade, schade. Tronics ist da, hallo Tronics, so geile Sieg, alles Chat was gut. ramps, careful, chat. Letzter lebender Verbündeter. Und sie geht runter. Heaven and Oh nein. Schön. Oh, nein. And T, bro. Ah, Gott, vertell ich noch normal hin. Ich bin wieder da. Ja, willkommen zurück, Miss Shape. Ich hoffe, es geht dir gut. Ich hoffe, du bist happy, glücklich. Ah, sorry, ich hab trollt. Fühle, dass sie sich Ich auch. Ich Ja, ich geh deep top. Ah, willst du jetzt mal meine Phantom? Oh, oder nicht? Schau mal. Ah, ich geh up, geh up. Schau da. Was hast du da? Damn! Der ist urgeil. Der ist sehr schön, ja. Der ist Benni, urgeil. Benni. Wie Seh dich geht's wieder dir? Alles gut? Seh dich wieder Oh, drin. thank you, but Omen can buy it. Funded ist Someone alles funded. Wie hast du das alles gut? else. Oh, you have money, you have money. It's okay. It's okay. Ja, das sollte passen. Nein, ich spiele gar nicht gut leider funded. Hey. Das ist ultra schlecht, hey, Gott. Ich hätte auch noch Ult. Kommen wieder an. Ah, wahrscheinlich nicht im Fall. Skye ist voll durchgelaufen wie der Hund. Ah, Was nicht passiert. Danke übrigens, Nino. Merci für die Wall ist Rakete. überhaupt Troll. It's probably B. Luke Lario ist hallo Luke Lario, wie hast du es? Alles gut? Okay, probieren wir es mal kurz ein bisschen. Ah, schon. No need to peek, no need to peek. What? Bro, ich kassiere Shots! Holy! Aua! Letzter lebender Verbündeter. Ja, fucking hell, Damn, Alter. Guckt. Ja, die Reyna wird jetzt wahrscheinlich dich probieren zu acen. Hä? Ja, 10 Leute, nicht drauf die, Alter. Oh, scheiße, Alter. Du fandest, du bist ja der Erste, gell, was erwartest, gell? Ich sag's Ja, dir, drop ausprobieren mal wieder den schon härter. Wendy. Ja. Du bist nicht nur dort. Ah, weißt du, ja, doch. Der Phantom, Phantom. Willst du den Phantom haben? Ja. Also komm da. Ja, voilà. Quest? Ich brauche das. Royal Bro, Baby. Warte jetzt mal schnell. Und das kommt dorthin. Trust, mach Das mal kommt dorthin. Trap ein bisschen weiter da unten nächstes Mal. Ja, okay. Wenn es Zeit pusht. Ja. Ja, B, A. Ich muss kurz warten. Oh Gott, ich peek sicher nicht nochmal. Nein, musst Ich bin dumm! Ich bin. Oh nein, Alter! Oh nein! Ey, ich bin reingekommen wie so ein Löli, Alter. There's one Fuck! side maybe, yeah? I have no. Scheiße, Alter. Just ramps. Der Black A5 ist da, der Black A5, wie geht's dir? Oh shit, User ist auch alle User, hallo, Gamer ist auch alle Gamer, geil Sicht. I think they rotated. Hey, die Ja, spielen so probably try to kompliziert rest maybe. irgendwie, also meiner Meinung nach, die spielen so kompliziert. Tiere Tour viel. I still hear shot movements, A main. Keine Ladungen übrig. Du bist noch nicht fertig. Oh nein. Oh nein. Ah, Both here, both here, both here. Der GT3 RS schon geholt, hä? Both, both, both. So knapp davor. I think both ramps. Yeah, both ramps. On site now. Noch 30 Sekunden. Letzter lebender Verbündeter. Jetzt brauchen wir den Klatsch von unserem Monsieur. Bro, ich habe Druck auf der Leitung. Ich hab Druck. Spike platziert. Oh, ich bin Roboter. Nice try, nice try. Bro, ich, Worst Gamer. ich hab zwei Kills, das ist ja noch schlechter. Mach dich das Spiel Ah, nicht fertig, Max. Kann ich nur sagen. Werden muss. Ja, doch schon ein bisschen. Wow! Wow! Ja, aber auch. Was meinst du mit Haaland, Sina? Julia ist hallo Julia, wie geht's dir? Alles gut? Yeah, it's Can we just hold now and not move? Thank you. Und das kommt dorthin. Wir werden Oh, da kannst du aber ihre drüber gumpen, glaubst du? Geheimnisse Was? Ja, kannst schon, weil Wie, ich kann. So, oh ja, super, okay, Skye macht genau das, was wir nicht abgemacht haben. Kamera Okay, meine Kamera ist am Arsch. Ah ja, jetzt müssen wir Konzentration aufbauen, hä? Quendi ist auch noch was läuft, Might be a Quendi. fake. Care behind the stage. Ja, die müssen eben auch aufpassen. Flurin ist hallo Flurin, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Mauro auch am Start, hallo Mauro. Geiles Siech, Mann. Careful mid, careful mid. Mit die auch eine, okay. Careful behind you guys. Hinter euch, Vorsicht. Ach du Scheiße, der Black A5! Nein. Fuck! Ah. Deadlock was mid. Oh, nice, die ist dead. Zwei sind noch da links. Kein. Der Rain. One is in mid. Careful. Pass auf hinter dir, Max. Hinter dir. Nice, spray, dog. Gegner übrig. Letzter lebender Ah, 68, 68. Ha! Spiel higher, spiel higher. Markiert. Noch 10 Sekunden. Sticker. Schön! Clean, Mann! Man hört den anderen doppelt. Eigentlich sollte das nicht sein. The Black Ja, ah ja, das ist, wenn ich im Voice-Chat rede. Wahrscheinlich. Aha, das ist, wenn er im Voice-Chat redet, Chat. Ja, Wahrscheinlich mute dann. mich sonst einfach im Voice. Ja, das mache ich. Warte mal rasch, das mache ich schon. Danke, Chat. Merci mal fürs Sagen. Danke, der Black 5. Merci mal. Yo, Komodo, du Ja, geiles Siech. Geht's dir gut? Was machst du? Sorry? Der Black Kann ich 5. droppen? Ja, kann ich. Danke. Also soll ich kaufen einfach, meinst du, oder was? Ja. Aha, so, okay. Aha, ja, aber das ist doch lustig. Das ist doch funny, Sina. Glaub mir, mach dir darüber keine Sorgen. Das kommt Das ist doch funny. Das würde ich mit Hormonen auch nutzen, Sina. Nothing B. Jetzt solltest du Oh, eigentlich nicht mehr nein, doppelt Steps hören, der B, Black Steps 5, oder? I only have a Sheriff. Nice shot, bro. Ja, Lucky, schalala, Lucky, wie geht's dir? Krass, Nitschi, geiles Siech, alles gut? No need to be aggressive. Die What? Chat, die You Chat, with your smoke, ja, aber bro. die Chat läuft auch immer dort durch, wo sie. Ei, ei. Ja. Ja, voll, Asra, das habe ich auch noch gesehen, ja. Nach der Sonnenfinsternis, das habe ich, also gehört, meine ich. There's three here. One Soll ich school, I kommen, think. Oder was? Nein, musst. Soll ich da erstmal bleiben? Ja, voll, also das mit dem Sternenhagel habe ich, oder Sternschnuppendingens habe ich gehört, ja. Aber lieb, dass du es erwähnst, danke vielmals. Ja, fuck. Hey, ich bin ganz ehrlich, ich finde, die spielen richtig komisch. Ja. Die spielen richtig, also ich kann da nicht mitheben bei dem Level. Hey, der Black Off 5, ich sag dir gerade nachher richtig danke. Still two main. Noch 30 Sekunden. Schade. Einer ist They're Mitte. meeting. Ah, Bro. Keine Info! Ich hab gesagt, er ist Mitte. Letzter lebender Verbündeter. Ja, aber der andere hätte können oben schauen, statt dort einfach crouchen. Aber ich glaube, der ist nicht. Okay, das schaffe ich wahrscheinlich nicht, aber ich probiere. Ich geb mir Mühe. Platziert. Schaffst du schon, Bro. Nein. TNT. Nein. Gold 1, aber das sind auch Platin-Spieler dabei und so, das ist Letzte crazy. Runde vor dem Wechsel. Ey. The Black Off 5! Fucking Maschine, Alter. Merci, Faith, Bro. Hey, yo, du bist can we sau lieb, push Mann. down mid actually? Jett? Instead of main? Sage wall behind Macht us? das Sinn, dass ich jetzt kaufe? Ja. Ja, musst, last round, last round. Ah, ist letzte Runde, achso. Ja, Ja, dann, force was dann sowieso. Und das kommt dorthin. Und das kommt dorthin. Ja, wir machen es etwa so. Der Black Ops 5, Mann. Goat. Danke das vielmals, kommt David. dorthin. Appreciate it. Wie heißt das Game? Es heißt Valorant. Wow, Sky pusht halt auch extrem stark rein. Hä? Die meint das echt gut. I think it's face. Yeah. Ah, The die ist fuck you doing, Sky? Ja. Wait, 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 don't go. Smokes B. Der hat mich einfach. What the fuck? Ich sehe nichts. Someone's watching. There's still one Three, CT. two, one. Go slowly. Okay, wir müssen kurz Geduld haben, Chat. Ich küsse dein Herz, danke mal. Der Black Ops. Sie gehen, glaub ich, oh shit. What? Ah, behind the wall. Ah, he doesn't know you're there. You can still flank. That's my bad, bro. Chat ist low. Ich hab ein paar Rotating. Hits Nice, gegeben. nice. Werdet meine 2B, 2B. Verbündeten nicht töten. Oh mein Gott, habe ich mich erschrocken. Planting B, Planted planting B. WSP. Käfig ausgelöst. Ist er B? Spike platziert. Ja. Ich habe da noch Steps gehört. Egal, ich muss riskieren, komm. Oh, fucking Sauhund, Alter. Timo ist da noch, Timo. Oh, wie der andere geht's ist so max sprayed. My bad. dir? Fucking hell. Ah, that's my bad. Rigo, ich schau dann ein paar Fotos später an. Ich will nicht riskieren, dass sie blind wird. Ist kostenlos für mich. Ich riskiere nicht, Bro, ich riskiere nicht. Ich sage ehrlich. Jan, danke dir für das Slay. Merci mal. Go, go, bro. Braucht dein PC eigentlich viel Leistung zum Streamen? Tatsächlich nicht im Fall. Also der PC ist ein verdammt verdammtes Tier, Timo, muss ich sagen. Der braucht. Ich könnte währenddessen noch im Hintergrund zwei Spiele hochladen und das dürfte ich eigentlich noch nicht legen. Aber das liegt natürlich auch am Internet, aber also der PC an sich ist gestört. Was ist für eine? Der HP um ein 35L mit einer They have 40 90 Deadlock T. and Sage. So we need to play very slow. Soll ich einfach hineinclosen oder was? Beide Teams gleich. Ja, fatz da einen Trap an. Das kommt hierhin. Bro, was ist denn der ihm? Was Smoke haben Oh boy. Sorry, Push, Sage. push. Spike No, Bad. it's okay. Push plant, push. There's one on side probably. Ich habe leider. Yeah, 100% on side. Also bei mir auch, bei mir oben. Oh, bei mir oben ganz viel. Fucking hell, what? Ja, das geht's aber, ja. Fuck. Close. Wie meinst du wegen der Lautstärke? Ah, du meinst schon Sounds haben? 40 on Brimstone. Leislich. Schade. Okay, Schade, sorry schade, Brimstone. Schade, Santi, schade, Santi. Was hast du für eine 40 90 T? Nico ist hallo Nico, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Nein, ist ohne TI, Bro. Aber Was ist das, Louis? Ey, JGS, WLR ist da. Was läuft? Alles gut? Santi mit dem Team jetzt. Geiles Sieg, Santi, Mann. Alles fit? Ah, der andere hat Ego. Der Brim. Ah, Scheiße. Was ist jetzt los? Also irgendwie habe ich das Gefühl, das Team splittet sich momentan gerade ein bisschen. Hä? Für was, Santi? Für was? Ja. Der Chat spielt, der Rest ist dabei. Shit, Alter! Chat ist unser. Chat steht 21:14. Nein, Santi, hör auf, musst sicher nicht übertreiben, Brudi. Nein, schön genug, dass du da bist, Santi. Glaub mir, wenn du sagst, es geht dir gut, ich bin noch glücklicher. Santi. So ein Gay. Ah. 55, 55. Santi! What the Oh mein fuck? Bro, was bekommst du für Shots über? Lebende Verbündete. Ah, ich hätte Magnetbullets. I don't think there's one. Ah! The Reader. Spray the box! Tschüss! NT, bro, NT. Ich bin nicht bereit gewesen, Santi, They're geil. so gay. Ja, Nico, das ist das Galaxy-Dingens, ja. Go B again. Brando ist alle Brando. Was, wieder B? Jetzt haben wir zweimal auf den Ja. Sack bekommen, B. Oh, we can try Ja, to push gut, in dem Fall. Yo, can someone stand in front of me and we just shoot the Sage? Or I shoot you with, I don't know, Vandal or something. I have an Outlaw. So, Ladies and Gentlemen, das ist Valorant. Ja, voll, ja. 5-11 Chat. Unsere Chat, würdet ihr sagen, unsere Chat carried uns? Nein, oder? 50-50, I mean. Nice, bro. They rotating to you. They are full rotating. I'm coming, I'm coming. Oh, on side, on side, on side. Nice. Take my Phantom. Someone needs. Keine Ladungen mehr. Barriere erschaffen. Platziert. We have info. To your right, Sky. Da in dem Ja, Gang one auf city, B, one der city. dünne Gang da, Alley. Wo auf B kommst Der vom andere an der Achse. Nein, andere habe ich keine Ahnung. Also ich weiß nicht mal wer. Gleich Sonnenfinsternis, ja. Info von Deadlock? Gut, Alter. Also Deadlock, keine Ahnung im Fall. Das ist Valorant, Florin, das ist Valorant. Grüezi, User, geht's dir gut? Oh, Ja, heaven. Oh ja, onside. Double peek, double peek. Markiert. Nice. Nice. Let's go, Chat, let's go! Aber die geht's gut. W Gold, closer, übrigens, Gold, Alter. Santi. Yes, sir. Wichtig, wichtig, wichtig. Oh, ich schaue eigentlich nicht so Fußball, Bro. Deswegen, wie schon im Video erwähnt, ich habe keine Tickets fürs Spiel. Grüezi, grüezi wohl miteinander. Schön, dass ihr da sind. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Tag gehabt. Weißt du was, nehmen wir mal kurz da. Machen wir da wieder so ein bisschen Ja, das sollte passen. freshen Output Let's da, push hä? ramps. Deadlock might be here close again. Es geht wieder. Hey, Loris, let's go. Stats? Schauen wir nicht, Chat. Schauen wir nicht, okay? Stats ist doch nicht so wichtig, oder? Wisst ihr, was ich meine? Das kommt hierhin. Käfig ausgelöst. Wieso ist niemand onside? Sky, you have bomb. Spike, meine ich. Go plant, guy. Reyna is here. Keine Ladungen mehr. Funktioniert das so, wenn ich das geplant habe? Richtig schlecht sogar. Ah, 100 Reyna. Oben, She Reyna healed. Kommt rauf, Reyna kommt Hold rauf. heaven, Reyna I hold kommt rauf. heaven. Ein Gegner übrig. Nice. Nice. Oh, nice. Wow, Yeah, she's hit 80. she's low. Letzter lebender Hit 80. Verbündeter. Ash one. Ash drop. Here. Nice. Nice, Nice. Let's go. Holy shit. Noch ein Kampf? Schnee von gestern. Bist du sicher, Sarwin? Jetzt muss ich doch schnell auch selber schnell anschauen. Es geht mir gut. Sehr gut. Das höre ich sehr, sehr gern. Das höre ich gern. Ines ist hallo, Ines, hallo miteinander. Oh, Hey, Ines. ja, sorry. Nicht. Nur die Ines grüßt. Ah, so. Sky ist hallo Sky, wie geht's dir? What's up, my man? Everything okay? Hey, mal schauen. Louis, mal schauen. Vielleicht kann man das sicher noch machen. Joko ist am Start, hallo Joko. Santi. Ui, sind die Gegner ein bisschen hässig irgendwie? Habe ich noch. Das kommt dorthin. Ja, das ist Nice so job, mate. offensichtlich gewesen, Alter. Holy shit. Oh, da ist nochmal einer. Spike in B. Das ist einfach das zweite Fuck, dort bro, I gewesen. hate Oh this mein one. Gott, Vicky ist hallo Vicky, wie geht's dir? You can TP B, A. Or you can rotate to A and use TP. I think they're flanking. Letzter lebender Verbündeter. Okay, Sky ist. Okay, das ist I'm gerade right, richtig I'm right. unangenehm gewesen zum Schauen. Don't let him ace. Nice. Nice. Oh, Oh my shit. Oh damn. shit. Nice try, Oh nice try. shit. Ey, wie ist da Leon? Ist da Leon? Hallo miteinander. Schön, dass ihr willkommen. Hyper, jetzt gerade aktuell nicht, Brudi. Aktuell nicht. Ich bin gerade ein bisschen am Ausprobieren. I think we push mid together. Mitte. Kein schlechter Call. Okay, ja. Ich hasse Leute, die mit dieser scheiß Odin spielen. Ich schwöre, das. Ei, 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 ei. Ich kann nachher mal nachschauen, Santi. Ich muss mich nach dem Game mal daran erinnern. Let's go all mid. I'll chill here because one is going to flank. Yeah, just shoot the Ja, wall. wirklich, Sandra ist da, Sandra, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Willkommen. Die Jagd beginnt. Mauer Sequalt, okay. Ja, jetzt bin ich gerade so ein bisschen. Yeah, one's here on A. Das kommt dorthin. One Ah. could flank behind you guys. Careful. Ah, das ist ein guter Platz. Gott, sie hat sie gekillt, okay. Ah, nicht auf mir. Ein Draht gefunden. One's going CT. One's going CT, guys. CT. Maybe go A. Oh. Ja, rotiert to CT. Rotate CT to A. Ein Gegner übrig. He's here, he's here, he's here. Go A, go A, go A, go A. Sage, go A. Bro, red ich Albanisch? Ich glaube, die versteht dich nicht, Bro. Ja, Oh, also, nee. Bro. Hab ich Ach dich. nö. Stolperdraht zerstört. Ich sag ehrlich, 880. Ah, ich darf da mit der Kamera warten, Chat. Ja, mach mal. Ja, Mach. voll Florian, so mitbekommen. Hey, mach's gut, Azra. Danke vielmals. Oh, I almost whiffed. I will play. Sorry, no need to go A, man. We got it. Yeah, but if we know where he is here and you Ah, guys are yeah. here, you can easily go A. Of course, I Noel understand. ist hallo It's Noel, wie free geht's over dir? Alles there, gut? but it Free? was too He nearly much. got two. Yeah. How is that free? No, I meant it was free on A, but I planted B because I was too lazy to go A, and people were A. So Rösli ist hallo Rösli, hallo Lazy, miteinander. Ich ah, schau lazy. nachher an, Sarwin. Yeah. Sorry. Nichts gegen meine Ohren. Nein, Bro, Odin ist einfach Arschwaffe, Odin wirklich. ist der Goat. Odin ist der Nein, nichts Gold, Alter, das ist Arsch. Gold Eyes Heart Suck. Ibra, welches Turnier jetzt ganz genau? Sorry, Brudi. There's two heaven, guys. Meine Regel. Get out, get out, get out, get out. Willst Go, du raus? Come A, come A, come A, come A. Ich glaube nicht, Bro. Ich glaube, die werden da rein. Käfig ausgelöst. Ja, super Flash. Die Flash Guys, ist A, um mich. Yep, The other side of the map, A. Ja, die werden Yep, im Fall yep. da. Die werden im Fall da. Die werden da. I got so scared. I made had a one bomb bullet and of I it. was low. Brudi, das ist vor etwa so Die sind 5 oder 6 Wochen gewesen, Ibra. Ich muss erst aufbauen. Let's go A, guys, please. Let's Thurgau, go. beste Autonummer. Ein TG. Nein, das ist schnell Ein Take. TG. Ah, das gibt's noch andere? Florin, danke dir für den Follow, Mann. Sehr, sehr lieb. Merci, Mann. Danke, danke, danke. Sau lieb. I'll lurk Merci. mid. Does someone want my Vandal? I can play ult. Ah, das ist ein guter Platz. Oh, No, we all are rich. Alright. Ja. Okay, sehr gut. You have the Dubai money, ja? Fabio, ich sag hallo, Fabio. Oh shit. Deadlock and Sage in mid. Nein! Spike in Dash can heal. Die Thank you. verdammte Odin-Chat, ich schwör's euch. Oh shit. Thank you. Ich habe sie About you. Same shit, schon wieder, du Buschtrommler, ey. Ja, es ist jedes Mal die blöde Odin, wirklich. Die Odin und ich haben jetzt bald ein persönliches Gespräch miteinander, ich sag's dir, und dann merke ich erst mal. Oh, 40, 40 Brim, 40 Brim. Oh, 40 Brim, Wo sind da, wir, der wo Brim sind ist wir? tot. Da, He's coming vent, coming vents. Da, schau jetzt. Zack, dort hinten ist sie. Oh, where are you going? Bosscraft, du bist alle Bosscraft, wie geht's dir? Alles gut? Ich glaube, kommt bei dir sie. Schön, Mann. Und sie ist tot, Ladies and Gentlemen, sie ist tot. Joel ist alles Joel, wie geht's dir? Alles gut? Mir geht's gut, danke, Janik. Was Alles ein fit? Aimer, Mann. Holy. Das ist ganz normal, Louis, Brudi, das ist ganz normal. Das ist auch das Erste, gell, Louis? Darfst nicht vergessen. Pascal ist Hallo Pascal, Santi, geiles Sieg, alles gut? Wie heisst das Spiel? Das heisst Valorant, Brudi. Wir haben morgen Schulreise. Oh, jetzt aber, Oh, die Schule nicht erst mal wieder angefangen. Anno, und danke dir für den Follow. Ja, also für viele Kantone hat es jetzt diese Woche angefangen. Oh, und dann auch mit der ersten Woche Schulreise. Ja, das kann schon sein. Wieso Ich nicht? mache etwas falsch. Ich Also, habe es fängt Lehrer in 20 werden. Minuten an, Santi. So eine Finsternis, ja, voll, ja. Ja, okay. Oh, fuck, fuck, fuck. On site and yeah. Ausgelöst. He's on city. Bro, das ist ein Sprayer. Ich habe den Spike platziert. Okay, ich weiß nicht, ob das jetzt. Ich weiß nicht, ob das Maybe Big Play ist, go. Chat, Big Brain oder so. Keine Ahnung. Aber wir machen es einfach so. Was schau ich jetzt? Ich schaue nachher ein Foto an. Ich riskiere es nicht, Livio. Anna, sehr gut, danke für mal selber, alles gut. No need to peek, no need to peek, hold it. Ein Er ist Gegner rausgekommen. Nice. Last on tower. On me, on me. Yeah, nice, nice. Wir haben letztes Jahr in der ersten Schulwoche Klassenlager gehabt. Was? Was, what the fuck, wie geil. Ich schwöre, Lehrer hätte ich sollen machen. Ja, Lehrer hätte sollen. Wegen, Anna, was los, Brudi? Kannst du bitte erklären, was der Spike in Valo ist? Hey, das Spike ist einfach so ein bisschen die Bombe in dem Sinn. Wir sind jetzt zum Beispiel das Angreiferteam und unser Ziel ist eigentlich, entweder all unsere fünf Gegner zu töten, somit gewinnen wir die Runde, oder wir schauen, dass die Bombe explodiert und sie sie nicht können defusen, also entschärfen. Thank you. Und dann gewinnen wir auch. Und dann machst du es auf beide Seiten. Bist einmal Verteidigung. Und einmal bist du. That's aggressive, bro. Go rotate, go rotate, go rotate. Okay. Omen, go B and TP. Maybe. There's one in mid. Ihr werdet meine Verbündeten Pass nicht auf, dort töten. unten im Schacht, Max. Da könnte Cypher, theoretisch. go B, go B. Omen can get this back. Hä? I think you can go fast. Silvan ist hallo Silvan. ZLX ist hallo ZLX. Wie geht's dir? Alles gut? Geiles Sieg, Mann. Alles fit? Was eine Maschine, hey. Ja, nicht abwechselnd, einfach einmal 12 Runden dort, einmal 12 Runden Angriff. Und der, der dann zuerst. Also bei 12, 12 tust du dann hin und her wechseln, ja voll. Schon ein geiles Sieg, Mann. Santi, danke dir wirklich auch fürs Fernglas. Maschine, Alter. Oh! What are my eyes witnessing? Oh no! Oh Nice my try, nice days! Oh no! Ja, voll. Erster, ja, voll. Oh, aber wieso fängt man mit der Odin an spielen? Was ist das? Silvan, Mann. Ah, warte, Ja, Silvan, gehen wir rein, Silvan, Odin. oder? Sagst du? Willst du in die Odin, oder was? Drop Weißt du was? Skin. Nein, ich kann in die Sniper. Boy. Attack Op ist crazy auf Cypher. Ja, okay, dann gehe ich halt Odin. Ach du Scheiße. Hey! Sogar ein Oh Skin für nein. die Apparat. Ich glaube, Rage Bait Taktik mit dem Odin. Ich schwör, Mann. Wisst ihr was, Chat? Dann Rage Bait ich jetzt halt zurück, mir egal. So, fertig, lustig. Ey, Chiara, ist alles Chiara, wie geht's dir? Alles gut? Oh, wer will Stress jetzt, hä? Okay, unser Chat klärt mal wieder alles für euch. Job, bro. Okay, Both A. Halt. 100. So, ich bin parat. Oh shit, Alter. Yep. Well played. Ace, man. Ace. Ich bin parat. Ist okay, ist okay, ist okay. Hey. Hey, great, thank you for man. carry, thank Ah. you. Gewinnen. Der hat uns carried wie keine Ahnung was, You're Chat. Welcome. Have a nice day, guys. Lars ist alle Lars! Anti, Alter, wirklich Maschine. Carried. Shit. Sollen wir den Max jetzt alle generell nennen? Ja, so dürfen wir Max oder ML Gamer, Maxi, Taxi, Spaxi, Baxi, wie ihr wollt nennen. Mir ist das eigentlich relativ egal. Maxi Spax? Das ist crazy. Ja, Bro, musst du wissen wie, weißt du, was ich meine? Ja, also jetzt muss ich aber auch wissen wie, ja. Ja, sicher. Weißt du, was ich. Ey, Bro, ich muss langsam so ein bisschen los, jetzt gibt's bald Essen. Hey. Ey, mach das, mach das. Ey, guten Dank mal für den Round. Merci, merci, merci. Hey, take care. Bye, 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 bye. Also das, ja, eben Ace, er soll essen. Das heißt, lohnt sich Velo, ist einfach rein zu. Ja, es ist schon, also du musst halt alle so ein bisschen kennenlernen, was sie so für Sachen machen und so, aber kommst eigentlich schon relativ schnell in Annabelle im Fall, ja. Erste Sek macht mich fertig, ja? Maxi Taxi ist crazy. Ja. Aber ich muss mehr Skins kaufen. Ja, mal schauen, mal schauen, mal schauen. Das ist crazy, Mann. Larb ist Larb. Max, warum sind eigentlich so wenig drin? Es ist eine Fehlanzeige. TikTok hat momentan ein Problem mit den richtigen Dingen zu anzeigen. Es ist irgendwie mega komisch, aber. Ja. Ist irgendeine Fehlanzeige, ich weiß auch nicht. Herr Paradox ist da, hallo Paradox, wie geht's dir? Wirst du zu schauen, Bro? Ich riskiere nicht. Ich sag ehrlich, ich mache nicht. Wann machst du den nächsten Stream? Am 10 Uhr? Am 10 Uhr am Abend wäre der nächste Stream dann, ja voll. Ledion ist da, Duga ist auch, hallo Duga, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Scoot ist auch alles gut, Bock. Fucking Maschine, Alter, alles gut? Ja, voll, ja. Nein, 10 Uhr werden wir den nächsten Stream machen, Ladies and Gentlemen. 10 Uhr. Ja, machen wir den 10 Uhr und dann machen wir ein paar andere Games noch ein bisschen FN, ein bisschen Rocket League, ein bisschen einfach irgendetwas, Chat. Irgendetwas werden wir schon finden. Timo ist auch da. Welcome back, Timo. Hey, Chat, wir hören uns heute am Abend wieder. Würde mich sehr, sehr freuen, falls ihr am Abend wieder am Start sind. Das wäre etwa so auf die 10 Uhr, ja, eigentlich 10 Uhr. Ganz, ganz viel Liebe, Ladies and Gentlemen. Und wir hören uns. Bis am 10 Uhr, Chat. Macht's gut. Tschüss miteinander, macht's gut. Ciao zusammen. Bye, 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 bye.